onunki biraz kedi olmuş. Anne. Şu tarafa yürüyelim. Anne. Anneninki de temiz. Harikasın sen ya. Survivor'a gelmiş gibisin. Bizim için deniz yapmışlar. Hayır çamur. Bak gemi de var orada. Gemi de varmış. O ki Tuval Kent denizi. Camile çamur. Çamur anneciğim çamur. Bu kirli değil mi? Temiz o. Bak tertemiz. Efendim. Su, abi de su. Çamur ama oradan gidemeyiz ki. Geldiğimiz yoldan döneceğiz. Köpek çıkarsa çok meraklı. Köpek çıkar anneciğim. Gördün mü? Hadi kapılarını inci yaptırdılar. Hırsız camiye gelir diye. Evet. Anne! Camide neler var? Halılar var sadece. Namaz Peki, kılınıyor, dua ediliyor. Peki girer. Hırsız. Belki halıları çalmak için girebilir. Kapılar ince herhalde. Arabanın gittiğine bak, çok gerçekçi gidiyor. Gerçekçi mi? Evet. Anne bakar mısın? Kapılarını çok ince yaptırdılar ya. Halılarını alırsa. Anne. Hadi. Bir daha yazsam. Buraya hiç birileri gelmemiş, marketçiler. Evet. Kemamı.
nasıl üzüldüğüne bak. Sonra oradan geliyoruz. Şundan alalım mı şunlardan da yine? Ay. Hızlı olacağım. Rampa. Rampa. Anne çekil. Anne çekil. Yana çekil. Anne hızlı bir hareket yapacağım. Anne bir hareket yapacağım. Hız. Ay. Yürüyüşümüzün sonuna geldik.